Halelū 23. ʻO Iēhova koʻu Kahu Kipa, ʻaʻole oʻu mea e nele ai. Nāna nō wau i hoʻomoe iho ma nā ʻāina uliuli. Ua alakaʻi ʻo ia iaʻu ma ka wai lana mālie. Ke hōʻala mai nei ʻo ia i koʻu ʻuhane. Ke alakaʻi nei nō ʻo ia iaʻu ma nā ala maikaʻi no kona inoa. ʻOiaʻiʻo, inā e hele au ma ke awāwa malu o ka make, ʻAʻole au e welewele i ka pōʻino, No ka mea, ʻo ʻoe pū kekahi me aʻu, ʻO kou mana a me kou koʻokoʻo ʻo koʻu mau mea ia e ʻoluʻolu ai. Ke hoʻomākaukau mai nei ʻoe i ka papa ʻaina naʻu Ma ke alo o koʻu mau ʻenemi. Ua kāhinu mai ʻoe i kuʻu poʻo me ka ʻaila, Ua piha a hū koʻu kīʻaha. ʻOiaʻiʻo, e hahai mau ana iaʻu ka pono a me ke aloha I nā lā a pau o koʻu ola ʻana, A ma loko o ka hale o Iēhova ʻo wau e noho mau loa aku ai.